RVA Jinghpaw nsen hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, ngwi pyaw nga myit ga, Karai Kasang a chyeju hte hpring nga myit ga. Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, htai ya na lamang e, ndai hpe e, galaw wa na re. Shawng nnan, Waimaw Jau Ginwang, Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya aten, Miwa mung Htinshung mare e shanu nga ai, Esta Dashi Hkawnra ga san. Shi san tawn ai kaw e shawng nnan, Miwa mung kaw manau nau ai hta sa du shang lawm nna, ka manau pyaw lawm ai ni rai yang, mara lu ai hpan rai kun da? Nkau mi tsun ai hta, Miwa mung hta nat jaw nna she manau nau ai re ai majaw, ka manawt shang lawm ai ni mara lu chye ai, n mai shang lawm ai, nga nna tsun ai, nga. De a matu mahtai gaw, Hkawnra e, Wunpawng mungdan, anhte a Wunpawng buga hta e, Katolik nawku hpung hku nna, 1976 ning hta, dai kaw na hpunau KBC ni hku nna, hpang shaning, 1977 ning hta, Wunpawng amyu sha ni a manau ka manawt ai hpe Hkristan manau ngu nna dai daw la sai re. Manu dan ai anhte a shingni ka manawt ai rai nga. Ya, Miwa mung e nat jaw nna ka ma ai rai timung, nang mahtang na a ka manawt ai lam hpe ninggawn tau wa, nga yawng nga pra hpe hpan ai, chye ningchyang hpan ningsang ngu ai anhte a Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn let manau nau na ka u, ngu nna htet mayu ai. Na anhte htunghking hpe ka manawt ai re majaw, nang mung ka mayu na re. Rai timung, dai gaw nang sa ka ai shaloi, Karai Kasang Wa e, ndai manau ka hpe nang kaw ap ya ai. Na amying ningsang hta ngai ka nngai, ngu nna htunghking a matu chyeju dum ai hku nna ka nang u. Na a ka manawt ai gaw Karai Kasang hpe shagrau sha-a ai, chyeju dum shakawn ai lam tai u ga. Bai lahkawng ngu na ga san hta e, lusha gam ladaw bat hpang 5 ya shani, masha si ai nta kaw e, lusha n gam ai sha, shan sha ai rai yang, mara lu na kun? Mara grai lu mayu hku rai nga ai. Esta e, dai ni na anhte a mungkan pinra, anhte a prat hta, nawku hpung hku nna wan wu chya ai ninghtoi shani hte chyoi pra ai 5 ya shani yan hta sha, malu masha gam, shan gam na matu sharin ya ai. Dai gaw mungkan hta e kawsi hpang gara hkrum ai mungdan ni, masha ni grau grau law htam wa ai. Dai majaw nawku hpung gaw hpung masha ni hpe matsan dum ai lam madun nna, lusha gam ai ladaw hta lahkawng lang sha lusha gam shangun ai hku re. Nang malu masha shan n gam kau ai rai yang mung, matsan jam jau nga ai ni hpe karum mu. Dai grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw matsan dum lama ai hpe she grau tsawra ai da. Lusha gam ai a yaw shada lam mung, matsan charen hkrum ai ni hpe e myit tau ya, myit ya chye na matu rai nga ai. Dai n rai yang gaw, nang lusha gade gam tim, hpa lachyum n pru mat na re, ngu na htai ya mayu ai. Lang na ga san hta e, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang e nga nna, ya sumtsan de du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja ga san hpe htai ya na, malangai hta e, madu hkrai akyu hpyi rosary hti ai aten hta mahkawn mahkawn ra ai kun da? Sara daw San Augustine tsun ai chyawm gaw, mahkawn hkawn let akyu hpyi ai gaw, ga si hte sha tsun akyu hpyi ai hta htam lahkawng masum grau nna numnak rawng ai, grau kaja ai ngu nna sharin ai. N mahkawn n mai gaw n rai nga ai. Nkau kau gaw mahkawn mayu timung, mai nan n mai mahkawn ai e, u kasha nnan, u la kasha nnan goi sharin ai zawn nga, dat n pyaw la na re. Mahkawn hkawn let akyu hpyi ai rai yang, grau myit lawm shangun chye nga ai. Rai tim, gaja wa akyu hpyi ai madang tsaw ai, sung mat wa ai rai yang, atsin sha nga mat chye ai. Hpa majaw nga yang, dai sung ai hte simsa ai shara hta she Karai Kasang hpe anhte mu lu hkrum lu ga ai majaw rai nga ai. Dai majaw akyu hpyi ai shaloi, mahkawn hkawn ra ai i, ngu nna san ai shaloi, n mahkawn tim n ra ai. Mahkawn yang gaw grau kaja ai. Na akyu hpyi ai lam gaw, jahtum e gaw nang Karai Kasang hte hkrum jang, tsim re nang pyaw mat na e, hpa mung n myit n tsun n shaga mat na re, dai gaw akyu hpyi ai a pungding daw tsaw dik ai shara, dai n rai jang mung, sung dik ai shara kaw du sai re, ngu na htai ya mayu ai. Bai lahkawng ngu na ga san hta, akyu hpyi ai ten shagu, jahpawt ma hpyi, shana ma hpyi, akyu hpyi shagu, Chyum laika hti nna hpyi ra ai kun? Chyum laika n hti ai sha hpyi yang, shaman chyeju n lu ai kun? Mungga gaw masha tai wa nna, anhte hte rau nga nga sai, nga nna kasa Yawhan tsun da ai. Anhte akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu, Wa Karai Kasang tsun sharin ai tara, mungga ni hpe anhte tatut hkan sa nga ga ai kun, ngu ai hpe san sagawn jep yu ra ga ai. Dai mungga gaw anhte hpe e lam madun ya ai, anhte lang ai nawku hpung sharin ya ai akyu hpyi ga ni mung, Chyum mungga hta mahta lakap nna he ka tawn da ai akyu hpyi ga ni rai nga ai. Dai majaw, akyu hpyi shagu, Chyum laika hta mahta nna akyu hpyi ai gaw kaja dik re, ngu nna htai ya mayu ai. Rai timung, na a myit hta Chyum mungga daw, dai hpawt hti da ai Chyum mungga daw dai hpe, dai ni mung dai sha dum, dai na de rai yang mung, yup wa maga akyu hpyi yang mung, dai sha nang hpe chyoi pra wenyi shadut taw rai yang gaw, dai Chyum mungga hpe sha myit dum nna akyu hpyi mai nga ai. Dai rai majaw, ahkyak dik gaw, nang hpe kraw lawang hku nna chyoi pra wenyi gara hku shadut nga ai kun ngu ai hpe chye madat na grai ahkyak ai, ngu nna tsun dan mayu ai.